Mina olen Merlin Arvola. Töötan Tartu Emajõe koolis ja mul on siin mitu ametit. Olen klassiõpetaja, lisaks ka veel tüflopedagoog. Tüflopedagoog tegeleb eelkõige siis õpilaste nägemise, hindamise ja õpikeskkonna kohandamisega. Annab soovitusi siis õpetajatele, kuidas õpilane peaks õppima, milliseid õppevahendeid ta peaks kasutama, milliseid abivahendeid ta peaks kasutama. Ja samamoodi tüflopedagoog annab soovitusi nii kolleegidele, õpilastele, nende vanematele ja soovitusi, kuidas siis lihtsustada selle õpilase õppimist. No, iga õpetaja töös on vaja mõnikord teha töölehti. Ja pimedale lapsele tuleb see tööleht siis kohandada punktkirja. Et selleks siis algul tuleb ta ikkagi tavalisse nägijate kirjas failina teha. Meil on siin eraldi programm, kus ta siis tõlgitakse ühe klikiga punktkirja ja siis saab ta välja printida. Selleks on ka eraldi printer meil olema. Ma avan siin uppe, kas on kuulda, et kui tohab tegelikult. Punktkirjas lehtsid välja. Nüüd võrdluseks nägija lapse ja pimeda lapse õppematerjalid. Et kui nägija lapsel on üks õpik, ütleme, see on poole aasta materjal, siis pimedale lapsele see välja prindituna punktkirjas tähendab siis 4 köidet õpikut. Siin on sõnastik veel eraldi ja matemaatikas tuleks tal siis veel joonised ka eraldi välja trükkida. Ja nende vahel siis tunnis orienteeruda, näiteks ongi korraga võib olla lahti õpik, oma vihik või oma siis tööleht ja veel joonised ka. Et sellepärast me oleme siin näiteks ka teinud üks nagu väikse keskuse, kus õpilane õpib. Kui klassis on pime õpilane, siis klassis on tavaline heli. Üsna kõva, eks? Et seda kõike saab teha arvutis, lihtsalt klahve klõbistades, mis oluliselt teeb seda klassikeskkonda nagu mõnusemaks. Kolmandast klassist õpib pime õpilane kasutama arvutit. Seda selleks, et alates kuuendast klassist on kõik tema õpikud siin arvutis. Ja selleks on, et kuidas pime õpilane saab kasutada arvutit, on see, et tal tuleb lihtsalt pähe õppida klaviatuur. Selleks on konkreetsed harjutuse, mida ta selleks teeb ja õpibki seda kusjuures päris mitu aastat. Ja tegelikult on arvuti kasutamisel tohutu hulk lühikäsklusi, mida me kõike saame teha ilma hiireta arvutit kasutades. Lisaks on pimedal õpilasele selline instrument, seda nimetatakse punktkirja kuvariks, mis on põhimõtteliselt see sama trükimasin, mis seda kõva häält tegi enne seal. Aga siis ta on ühendatud arvutiga, tal on nüüd tähti võimalik ka siin nagu trükkida. Et tegelikult väga paljud pimedad oskavad seda arvutiklaviatuuri ka. Nad teavad, kus need tähed asetsevad. Aga enamus neid asju saab ka kasutada siin punktkirja kuvaril. Ja
et pimedatel õpilastel on võimalik mängida ka arvutimänge. Et selleks on loodud audio mängud, et kõik mängus tehtav on tal kuuldav kõrvades, et kõik hääled, käsud on ainult siis ja kuulmise teel tehtavad. Neid mänge on päris palju ja nad on hästi turvalised, et neid mäng, enda mängude kaudu näiteks ei levi viirused. Ja, et see IT-alane ettevalmistus, kui mina õppisin, küll puudus meil tegelikult täielikult. Et see kõik, mida mul hetkel on oma töös siin vaja, on ikkagi ise õpitud või on siis tööandja poolt koolitused tehtud. Ja ikka see enda huvi on põhiline ja ise õppimise teel on need asjad nagu selgeks saadud. Et oleme käinud ka teistes riikides õppereisidel, nii Lätis kui ka Soomes. Ja põhiline see algteadmiste pagas võib-olla tuligi Soomest, et nemad on juba päris pikalt kasutanud neid IT-vahendeid, nii nagu meil praegu on. Väga paljudes nendes kohtades, näiteks Postimehel on ka, et saab kuulata neid uudiseid, et ei pea laskma selle ekraani lugemisprogrammil seda teha, vaid on juba enda sisse ehitatud. Ja programm ise on nimega NVDA ja see on tasuta. See on võib-olla mõnele vanaemale ka selgeks õpetada. Kes saab ei näe väga hästi. Et seda võib ka kasutada. Tänu IT-vahenditele, mis meil siin kasutada on, kiireneb esiteks nii õpetaja töö kui ka õpilase töö. Et, noh, alustame kas või sellest, jah, et klassikeskkond on juba vaiksem, see, et õpilasel on vähem materjali, see, et ta saab parandada oma tööd ilma, et ta punkere ma siin parandada ei saa, selleks on mingi spetsiaalne märk, mille ta peab lisama, aga arvutiga töö ja hõlbustab seda töö, nii töömahu poolest kui ka kvaliteedi poolest, et saab oluliselt kiiremini oma töö tehtud. Pime inimene võib väga edukalt õppida ka IT-ed. Et meie koolist on läinud õppima IT-ed ja sellel alal saab ka töötada väga edukalt. Et minu arvates isegi see, kes nüüd läks meil õppima, mõtles täitsa ise oma programmi välja, kuidas ta saaks õppida. Nii et on võimalik. Tegelikult on see ka nägijatele õudselt kasulik, et lühiklahvid ära õppida. Et oluliselt kiirendab arvuti kasutamist.